khona. That's why uJohn wisile kumaculo wakhe asewisile athi waqhazuka ngenxa yami liwa lapha kade. Kunabantu abawuhlabelelayo lo mhlabelelo bengekho kuwo. Amefuna ukwenza lo mzekelo uthi uYesu waMosika ndimi indlela izamabusha, ndimi inyaniso, izamabusha, ndimi ubomi, izamabusha. akukho namnye uzayo kuba yimi amabusha. Kanti ke emveni kwayo yonke lento kunendawo ekiyiwa kuyo. Uthi ke akukho namnye umuntu ngamanye amagama bale ndoda le isindisiwe ikhwela sokhwela ndoda. Kabela ndifuna bakhumbule nawe ngoba ndikubelekile batyiwa iqabanga mahala basindiswanga. Mama jonga namu lo mfo uthi uyesuka ndimi indlela inada wethu kuhamba yena. Aphinda athi ndimi inyaniso nguye. Aphinda athi ndimi ubomi. Kodwa bakhona abantu eqesi sinekhombo kuYesu mamela ibaphakuluks lo mzaba lunxibe isuti ebrown nguThixo. Uthi ke ngoku akekho oya kubawo engasingam ngamanye amagama uYesu uthatha umntu amse kuThixo. Hayi cawa, umoya wecawa phansi uYesu phezulu. Funa uJohn 3:16 osigaba uthandaza. Alifuna ukuthi akandifunde eBhayibheli. Akukho namnyoza kubawe ngezinga. Ubona nje abantwana basekhaya sibhizi sifuna isitye emnyameni kanjani? Usifuna njani isitye semnyameni usecaweni? Asifuni isitya. SinoYesu, sinelizwi likaThixo, sinobomi ngalo. Sinobomi ngalo. Izono ziyaxolelwa zibe kuphele njengentshonalanga neMpumalanga. Singashumayela eXesi.